Selamat malam sahabat Giradin, ini di rumahnya Ibu Harjito, Jalan Kenarok nomor 1 Wlingi Blitar. Nah, Bu Harjito ini sudah sejak saya bikin 2015 sudah minum sirup Giradin ini nggih. Nah, waktu itu Bu Harjito kurus ngeten nggih, kering karena batuk terus nggih. Batuknya kenapa itu, Bu? Nggak tahu. Jadi tiba-tiba batuk gitu. Ya, batuk terus menerus. Terus setelah minum ini rasanya gimana? Sembuh itu. Langsung sembuh. Terus apalagi Bu Harjito? Udah, Staminanya bagaimana? ya, Bagus. Terus ini juga putranya juga minum nggih? Itu apa? Kalau putranya apa, Bu? Untuk ya itu untuk ini untuk kulit bisa bagus loh, Bu. Oh iya, jadi putranya juga minum kulitnya bagus gitu nggih? Terus dia nah, kan pernah pesen dua iya, itu putranya pesen dua terus. Nah, ini sayangnya Bu Harjito ini sudah setahun ini tidak minum karena telepon saya itu nomor telepon saya ganti dan tidak bisa menemui saya. Nah, kalau batuknya sudah sembuh, sudah seger, udah stamina juga bagus, cuman akhir-akhir ini agak tinggi kolesterolnya ya Bu ya, karena setahun sudah nggak minum, kolesterolnya ada sedikit naik. Nah, ini Bu Harjito mau minum lagi. Nomor teleponnya juga sudah saya kasih, jangan sampai putus ya Bu ya. Kalau batuknya sudah benar-benar sembuh nggih? Ya. Sudah seger, sudah gemuk, dulu nggak seperti ini. Jadi Bu Harjito percaya sekali sama sirup Giradin untuk sekarang berarti untuk kolesterolnya nggih. Nah, mudah-mudahan nanti Bu Harjito sehat dan Bu Harjito juga minum Sinom. Enak Bu? Sering saya kalau beli 3. Ya Allah. Gitu di tempat ya. Jadi Sinomnya juga. Mbak kok sudah nggak kesini gitu ya, mau mencari jamu lagi gitu nggih? Enggak sini, Bu. Putranya yang sini. Putranya yang sini, ya Allah, minta maaf sekali saya sampai setahun Bu Harjito ini tidak minum, tetapi batuknya sudah sembuh, tidak kambuh lagi dan sudah gemukan, seger. Cuman karena sekarang kolesterolnya agak naik, mungkin karena makanan, jadi Bu Harjito mau minum lagi. Mudah-mudahan stabil kolesterolnya nggih. Sirup Giradin yang dipercaya, terima kasih. Om Swastiastu. Nggih, matur suwun, selamat malam. Sirup Giradin untuk yang tercinta.